интервью берип чедип келгениңерге өөрүп четтирип турар-дыр бис. Силерниң бодуңарның дугайында болгаш ынаа черле бо хөөмейжи кижиниң мергежили дугайында сонуургап айтырыглар салыр дээн улус бис. Кол-ла сорулгавыс мындыг. Бирги айтырыывыс болза, кайы хире назылыг, харлыг тургаш, кайы хире үеде хөөмейлеп эгелээн силер? Ындыг бир, ийе. Кээп ам, мени болза Ховалыг Кайгал-оол Кийим-оолович дээр. Мен болза 1960 чылдың болза сеженин 20-де төрүттүнген мен. Мындыг, ынчап кээрде мен хөөмейлеп эгелээн, чүү, азырганчыг, 7-8 хире харлыг хан. Чүү, ол апаргаш болза, чүге дээрге мени долгандыр болза даайларым, акыларым, адамның-даа талазындан, иемниң-даа талазындан ындыг салым-чаяанныг ырлаар, чоолдаар улустар турган. Мени кым-даа өөретпээн, мен анаа ол акыларымны ырлаарын өттүнер деп бичиимден тура черле. Бичии эге класстарга-ла үргүлчү ол уран чүүл ындыг көрүлдезинге киржип, оон-даа сес класс дооскаш, улаштыр малчыннап чораан. Мынча эдип болза, нота чүнү-даа билбес. Ынчаар-ла өөренип алдым. Ала дыңнап турганыңар аайы-биле өөренип алгаш, ол-ла хевээр ынчаар ырлап чоруур силер, хөөмейлеп. Кайгамчык-тыр. Силерниң ол даайларыңар, ада-өгбелериңерде улустар хөй турган бе азы эвээш бе, санныг бе? Эңдерик. Элээги ам мээң ачамның ачазы-ла кады төрээн бо Ондар Комбу, Хөөмейлээр Комбу Сембилович деп кижи ол-дур. Ийе, ийе, ийе. Ындыг, ындыг. Ындыг болза, айтырыг-даа турбас, чугаа-даа турбас-тыр. Ындыг болза, бо хөөмейниң тыптып келгени дугайында эртем делегейинде-даа, улус-чон аразында-даа, өске-даа чоннарда ындыг тоолчургу чугааларны дыка дыңнап алыксаан, билип алыксаан боор улус. Силер кандыг-бир тоолчургу чугаа билир силер бе хөөмей дугайында? Азы хөөмей сыгыттың-даа дугайында болза, азы чок болза хөгжүм херекселдериниң дугайында? Хөөмей дээрге ам, хөөмей сыгыт дээрге бо бистиң көшкүн чоннарның амыдырал чурттап чоруур амыдыралында хүннүң чыгыы ындыг чүү дээр чүвел аан. Чижээлээрге, бис ам көшкүн чон-дур бис. Мал аразында чурттап чоруур. Ийе. Мал аразында чурттап чоруур. Ооң соонда бо кижи амытан черле бир-ле чүвени өттүнүпкээр аан көшкүн кижи. Чаңгыс черде чурттап турар чоннар болза бир аңгы боор. Чижээлээрге, хоорай-хаарай, суурда-даа. Ийе. Бис дээрге ам көшкүн чон-дур бис. Чижээлээрге, ам дөө ол хойду эдип турар, ынаар «маа» деп турар чүве. Ам ону кижи өттүнүпкээр, оон-даа бо ынчангаштың теве-даа албырап, «баа» дей албырап, ынчаар албырап. Харын ажыы-биле чугаалаар болза, көшкүн улустуң кулаа ындыг дыыжы болгаштың өттүнүүчел. Оон ам чүге ол хөөмей сыгыттың тыптып келген чүвези дээрге, бо бистиң чурттап чоруур амыдыралывыстың, көшкүн амыдыралывыстың байдалындан. Ооң соонда харын ам дуу чижээлээрге, солун чугаалар, дуу тоолчургу чугаалар дээр болза, хөөмейни дуу бир аныяк оол куйже кире бээрге, бир хөөмейлеп орган, игилдеп орган дээш, ол черге орта тыптып келген. А мээң бодалым болза, бо хүнде болуп турар чүве, чижээлээрге. Хүнде болуп турар амыдыралдың болуушкуннарындан. Ийе, ол бо ынча бо көшкүн кижи боостаазын ам уттуруп алгаш, олчаан ол, ооң соонда карак-кулаа ам бо чер-чуртун, чараш хемнерин, оон чараш кыс-эжин, эки адын мактап, ол улаштыр-ла. Ам өске чоннарда база бар-дыр ийин, хөөмей-сыгыт дээрге. Чүге өске чоннарда, чижээлээрге, алтайларда, хакастарда, кыргыстарда, дуу ол чоннарда база хөөмей-сыгыт бар аан. Ол улустуң хөөмей-сыгыды тыва хөөмей-сыгыт-биле ынчаар деңнептер болза, чүге тываларын бай кылдыр, чараш кылдыр көстүр, дыңналыр. Бо дыңнап орган кижи безин ыласканчыг, дуу ындыг хөрек-чүрээ мынчап көдүрлүп кээр. А өске чоннар, бистиң тыва хөөмей-сыгыттың бистиң дылывыста болуп тур ийин. Чугааланыр дылывыста-даа, чижээлээрге, ам өг-бүле адаар хөй ындыг кадыг-демдек дээш, оон өске-даа ындыг үндүрүп турар үннеривис бар. А өске чоннарның, дуу черлерге алтайлар, хакастар дээр улустарның үргүлчү ыйлап чугаалаар. Бис дээрге т-лап чугаалаар чүве бис. Алдым, көрдүм, каптым, соктум, шупту т, т. А дуу чоннар болза, шынап-ла катап эвес, анаа ол бо мээң бо, мен шагдактың артизи-дир мен, ам 40 чыл чедип тур, 79 чылда хөөмейже сыгыдып келген. Өске чоннарның сыгыт хөөмейи дээрге чүге бо думчук чоннар чүткүүржези улустарның дылында үргүлчү ыйлап чугаалаар. Че дээрге бис ам кара аът дээн болза, көрден, кара аът узадыр ана. Ол дуу өске чон, түрк дылдыг чоннар болза, кара ат. Кады дем чок. Ынча ол чымчак. Моолдарның тургузам сыгыды бердим, думчук чоннар чөй бар. Ол бистиң бо оларның бо дейм, ол хөрек дейм, ол бай ындыг. Ол ылгалы ол дылында болуп турар. Чугааның тургустунганы. Чугааның тургустунганы, агаар-бойдустуң. Дээрге алтайлар, хакастар болза, улустарның үргүлчү ам ындыг ол. Бисте болза тоолдар номчуур. Анаа-ла ындыг даңны азан, неме, нама чораан, канчап чораан, кандыг, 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 кандыг ол. Ам бо сөөлгү үеде өске чоннарны көрүптен, шупту бо тываларны өттүнүп турар болган. Че, ол ана чүгүрүктүң дээр акка чыдып турар. Боттарының культуразын каапкаштың, өске культураны ап турар. Ийе, ол өскээр солчуп турар. Хөөмейниң, чаш тыва хөөмейниң сайзырап турары деп айтырыглар келип турар. Тыва хөөмейден болза дыка хөй улус өөренип ап турар. Оон дараазында мындыг айтырыглыг-дыр бис, база-ла бо ол сайзырап турарынга хамаарыштыр. Амгы үеде хөөмейниң янзы-бүрү хевирлери, янзы-бүрү чурттарда, аңгы-аңгы чоннарда болгаш ындыг кижи бүрүзүнүң өөренип алыксаары ындыг ырының бир хевири апарган хевирлиг. Ам бо мындыг чараш улустуң уран чүүлү совет үезинде канчап камгаланып артып калганын силер билир силер бе? Ол үени чугаалаар болза, совет үеде мен ам 19 харлыг тургаш, маа ажылдап кээримде, филармонияга ажылдап кээримде, мен ам малчыннап турган. Мен маа келгеш, сыгыттарымга комиссия деп чүве турган. Ол үеде комиссия хүлээп албаан шаанда сени дээрден үндүрбес. Мен маа келгеш, баштай бир дугаар ырлаан ырымның сөстери: «Базалыңгай, шындалыңгай, баскыравас оол боор мен, баскыравас чүмделдизе, башкы таңдым авыралы» дээримге, дем чаа сыгыткан мен. Оон адырдың бам дээш. Ындыг эвес, моон ам чаа сыгыттывыс. «Базалыңгай, шындалыңгай, баскыравас оол боор мен, баскыравас чүмделдизе, баштап турар партиямда». Ол совет үе болза ол-дур. Ооң соонда ам ындыг болза, орус сөс өөренир сен, диди. Ол орус сөстүң ам сөзү ам билип аар, ону идек солун. Кандыг, я пою, я пою, мой голос дивный, как лимб звенит в просторах, покоряет сердце милой девушки моей любимой, ой, любимой, уай, дембил деп сыгытып чоруп турган. Ындыг болза, ындыг бистиң орус улустуң болгаш тыва улустуң аас чогаалын ынчалдыр каттыштырган аян киирип турган чей. Чок, каттыштырган аян эвес, сөзүн. Ийе, ийе, сөзүн бе. Ам ол оруска билдингир болзун. Ийе, оруска билдингир болзун дээш. Ол үеде мээң үемде болза, чижээлээрге, ам бо үеде маалыг сыгыкчылар шуут эңдерик үнүп келгеш, ам 5-6 күш-биле ап аар. Ой, залдың кичээнгейин. Ол мээң үемде мен номерин чарлап турарга, бо иштимде, орустап чугаалаар болза, комплекстиг турган ийин мен. Ам ынчан мени база каттыржыр бо орустар деп. Россия иштинге ойнап чоруп турган улус ийин. Номерин чарлап турарга-ла, шуут иштимде дораан билир мен. Чаа-ла, уай, дембил деп чыдымда, бүдүн зал каттыржып эгелээр. Ындыг турган ол үелер, ол үеде. Ол ам 80, дуу 79 чылдар үези-дир, коммунизм үези. Ынчан ам ол үеде чүгле бо күрүне ансамбльдеринге чаңгыс-чаңгыс солисттер турган. Чүгле чаңгыс хөөмейжи. Чаңгыс хөөмейжилер. Бо ышкаш ындыг үш-дөрт кылдыр ынчаар. Бо сөөлгү үеде ам бо Тыва ансамбльдиң соонда шупту мындыг бөлүктер тыптып келди чей. Ынчан ам ол үеде турган-даа болза, чүгле бо сыгырга дээр, бо Ак-оол Дембрекович, улуг-улуг хөөмейжилер. Ол сыгырга бөлүктүң безин Эң бичиилери бо Борисович биле мен турдум. Ана ол чаңгыс май бе, ынчаарга ол улуг хөөмейжилеривиске, ол алдарлыг хөөмейжилеривиске кады ойнажып бээр. Ынчан бис ол үеде, мен суг болза ынчан 19 харлыг, Борисович ынчан менден ам 2 хар бичии, 16 харлыг бичии азы. Бичии оолдар турган бис. Ындыг турган. Ол совет үеде арай ам ол хөөмей-сыгыт шала ындыг. Чон-даа уттупкан турган чыгыы. Чон. Уттупкан турган чыгыы, чүге дизе. Уттупкан турган, чүге дээрге кажан «Тыва» ансамбли ынчан ам шупту чыглып, ол «Тыва» ансамбльдиң төөгүзү ындыг турган чүве ийин. Бо Кыргызонов болуп бир ындыг эртемденнер чыылган черге баарга, ам шупту-ла база-ла ол өске чоннар база хөөмей-сыгытты хунаажып туруп бээрге, бо Хайдыгович-биле чоп, Хайдыгович-биле элээ кады чораан. Оон элээ сүмелешкен, көрем, оон чынын дооргаш, ол хөөмейлээр оолдарын чыып көрем дээрге, Хайдыгович чыыпкан. Бо мындыг чыглып аар, мындыг ансамбль. Ол ам Кыргызоновнаның ачы-дузазы ынчаар хөөмей-сыгыт катап оттуп келген. Оон ам ол үеде бис ам бүдүн Тывага гастрольдап турган эвес. Ана суурларга баарга, бүдүн суг залда орган улуг улустар ыглажып, бичии аныяктар суг болза. Биске ам ол үеде чүнү-даа бээр турган ийин. Чон белек кылдыр. Аргамчы, кижен, эрги чаандык улустуң ам шыгжап каан чүвелерин, ада-иезиниң дериг-херекселин берип, Улус-чон шынап-ла оттуп келген турган. Ийе, оттуп келген, шынап-ла. Ийе, ол үеде хөөмей-сыгыт база куду бадып чыткан, туруп бар чыткан. Ол Хайдыгович ол «Саян» ансамблинде солист, мен «Аян» ансамблинде солист. Дуу кымнар-кымнар демчеп туруп берген, ындыг аңгы-аңгыдан. Күрүне ужу хей канчаар-даа барбас чүве ол. Бис албан-биле шуут чыглыр дээш, ам чаңгыс бөлүк кылып аар дээш, мен суг болза «Аян» ансамбль, 10 чыл ажылдап каан ансамбльден билдириишкин бижээш үнгеним ол. Харын деп-даа чыглып шыдапкан, харын деп-даа ол айтырыгга ындыг мөөңнежип шыдапкан силер. Оон башка кижи бүрүзү мен чок, мен ажылым, мен Ийе, туттунгаш турупкан болза, шынап-ла чүү-даа болдунмайн баар. Ийе, чүү-даа болдунмайн баар. Ол үеде ажыы-биле чугаалаар болза, хөөмейжи оолдар ханы ол дег ындыг дидим базым кылган чүве. Чүге дээрге эде тургустунуп, перестройка үези база, акша-көпеек чүү-даа чок. Акша-көпеек чүү-даа чок. Ийе, талоннаар шупту. Ындыг турган үеде кылып алган улус-тур бис. Амыдырал эртен кандыг боору билдинмес. Билдинмес, ийе. Турган үеде дыка-ла дидим базымны кылгаш, шыдапкан, дыка эки ансамбль тургустунган чүве. Ийе. Бис ам силерниң үеңерде дег өг-бүлелерниң аразында, өг-бүлелерде бо хөөмейни адазындан, оглундан азы даайындан чээнинче дээн хевирлиг кылдыр амгы үеде ынчаан-дыр өөредип турары көвей деп бодаар силер бе? Амгы үеде. Амгы үеде, амгы үеде ам бо үеде көргеден, туу хөөмей-сыгыт дээш мында өөредип база турар бичии оолдарны, сонуургалдыг оолдарны. Ийе. Ындыг-ла дөмей-ле өг-бүлезинде ол бичии оолдар телевизордан бо хөөмейлерди, концерт-даа көргеш, дөмей өттүнүшкээр ийин. Ол дээрге бо хөөмейни сен, ийе, ханам, чедээрген, ийе, ханам, мен ам чон улустуң хөөмейжизи деп ат берип каан-дыр. Мен ам бичии аныяк хөөмейлеп чоруур оолду: «Эй, ынчаар хөөмейле, мындыг-мындыг» деп, ынчап барбас оюн-да. Баштай дыңнап алгаш, чок, сен мындыг, оода бичии ол тыныжыңны мынчап алгаш, сөстериңни мынчаар деп. Ол анаа шуут маа тетрадька бижип ал, дуу мындыг-мындыг деп, ынчап баштайгызын чок чүве ийин. Чүгле бо кулактан кулак деп, ол дээрге кандыг-даа чоннуң аас чогаалы чүве. Ийе, черле аастан аас чогаалы. Ийе. А бо үеде ханам школа ажыттынган, дуу кымның школазы, бо школа, дуу кымның школазы деп. Ол дээрге ындыг чүве-дир. Оон аңгыда амгы үеде база-ла бо хөөмейжилерге хамаарыштыр ындыг улус аразын, чүү дээр чүвел аан, эртем ажылдарында болгаш оон соонда бо ындыг өске чон улустары болза мынчаар көрүп турар аан. Профессиональный хөөмейжи дээрге мергежилдиг хөөмейжи болгаш оон ам чамдык улустар мырыңай полупрофессиональный хөөмейжи деп турар аан. Ам ындыг улус чогум бодаарымга улустарны канчаандыр ылгап көрүп турар дээрге-ле, ындыг бир черде, албан черинде ажылдап турар кижини профессиональный деп турар бе? Азы кандыг? Мээң бодалым болза, ана бо Азы эки хөөмейлээр кижини деп турар бе? Че-даа ам хөй чылда ажылдап каапкан кижиниң арга-дуржулгазы хөй боор, ынчан чүгү аар боор. Ол дээрге ам үргүлчү кежээниң-не сцена кырында-дыр, че дээрге ам бо үргүлчү даштыкы-иштики чоруп турар бөлүктер сугузу көрбеден. Ам ындыг улусту, ийе, ол профессионал деп болур. Ам дуу профессионал эвес, дуу мындыг эвес дээрге ам, бистиң ам бүдүн Тываның чартыы профессионал эвес хөөмейжилер чүве. Кижи кадарчылар кымнар-даа хөөмейлеп чоруур-даа. Ийе. Сен ол улустардан дуу профессионал эвес кижи сен аны дээр эвес сен, анаа база хөөмейжилер. Ийе, чаан чондур. Бир эвес ол кижини өөредип каан, база кежээниң, база мен чыгып каан, кежээниң-не концертин чыып турар, база дөмей-ле профессионал чүве. Ол харын-даа шуут арга-дуржулгазы көвүдеп баар ындыг улустуң. База чап-чаагы-ла бо чугаалап турганывыста, чурттар болгаш республикалар Алтай, Хакасия, Бурятия, Башкирия, Калмыкия дээн-дир. Бо түрк чоннарда хөөмейниң сайзыралын кандыг деп санаар силер? Ол ам өске чоннарның хөөмейни өөренип алыксап турары болза-даа кызып турар. Ынчап кээрде улустар боттарының, ам-даа чугаалаан чүве ийин, боттарының культуразын каап кааш, бо тываларны өттүнүп туруп берген. Боттарының уун каап турар. Каап кааш. Ында американ-даа, кым-даа, шоон-даа, кым-даа шупту бар чүве мында, хөөмейлеп турар оолдар. Ам шоонну чедер кээрге, маңаа хөөмейлеп бериң дээрге, ол өөренип алган чүвезин чүгле чүге көрүктүң, ону хөөмейлеп бер дийин. Иштинден дуу ындындан импровизация деп иштики хөңнү үнүп турар, давай, ишти ындыг чүве чок боор ийин. Өске өөренип алган даштыкылар, иштикилер, дуу кымнар, кара-даа, кандыг-даа улустар болза-даа. Тыва кижиниң дээри аңгы бо. Чүгле бодунуң өнчү-хөреңгизи, иштинги делегейи, сагыш-сеткили. Бо мында бичии аныяк оолдар суг болза эңдере бо магнитофондан өөренип алган чүве бо, телефоннар. Өске хөөмей, өске аялганы салып кааштың, өске ынчаар-даа тонуганга чок, шыдавас ол-ла боор аан. Ол ону дег таптыг дойдап бижип каар болза эки. Ийе. Бо мында бичии аныяк хөөмейлер-даа чүгле ол өөренип алган чүвезин өөренип алган боор аан. Ону өске чүведен эчиге, дуу өске аялганы салыр деп чок, билбес. Оон чедер бир улуг кижиден өске аялга өөренип алган болза, ону өөренип алган эштеринге салып кээр, бо мээң-дир дээн ышкажыл. Ындыг ээр ол чер дуу кырган-ачазындан дыңнаваан чүве. Ындыг. Албан-биле бо ындыг чүү дээр. Бир кезек ындыг үелери, чүү дээр чоор, ындыг хөөмейге бир ындыг тускай хамаарылгалыг боор мен, ол мээң деп чүвени чедир билбейн турар чүве. Ийе, анаа чүгле билир болмай, ындыг чүведен өөренип алгаш, дуу кижиниң сыгыды, бо кижиниң сыгыды, дуу кижиниң сыгыды деп ынчаар аңгылап алган боор. Бо чедери студентилер болза аңгы конспектилер алган башка яа. Дуу Кайгал-оолдуң сыгыды, бо дуу кижиниң аялгазы, бо кижиниң сап бээн бе дээн. Анаа шээжилеп алган боор. А бодунуң ындындан иштинден үнүп кээр бодунуң чүвези чок боор чүве-дир ийин, улустуң. Ындыг-дыр. Ындыг болза, ам бо хөөмей ынчаан сайзырап-ла турар, бистиң үелерде янзы-бүрү эртем-шинчилел ажылдар-даа чоруттунуп турар, оон ам чугаалааныңар ышкаш, хөөмейжилерниң саны көвүдеп турар дидиңер. Ам хөөмейниң ниити келир үезин кандыг деп санаар силер? Келир үеде кандыг болур? Канчаан сайзырап болур азы чүү боор? Сайзырал чогум, хөөмейниң сайзыралы улуг дийин. Ам чүгле сайзыраан сайзырап болур ындыг аа. Че, мында бичии аныяк оолдар, кандыг улустар бар. Дөмей-ле дазылындан туттунар болза эки. Дуу дазылындан. Сен дазыл чок болза, анаа чүү-даа эвес болгай сен. Анаа-ла дуу ол, чедээрим дуу ол Куулар Александр бар-дыр, бо хөөмейлеп турар. Ийе, ийе, ийе. Ол бир долап билбес кижи. Чедээрим мен шагда мындыг ат алыр чедискем болза, шагда-ла дуу 79-ка ажылдар I love you деп чоруп тургай мен. Ындыг аа? Ийе. Ол Ийе. Ол кижиниң ам дөзү чок боор, ол I love you деп турар. А дөстүг чорду, яннардан дуу бистен чедээрге бо фанаттар хүңгүртүр силер че, ам ол музыканы мөйн-дүр силер дээри чок. Бис болза ынаар харын-даа ынаар дазынче кирип, ам-даа бурунунче казып турар чүве бис. Бо ынаар электроника эвес. Ийе. Ол ону база шуут дыка билип аар болза эки. Ийе, ам сайзыралы дээрге ам ында эңдерик тур, хөөмей, бийт, дуу кымнар-даа бар. Анаа-ла ынчаарга база уткалыг ынчаар база эки чүве-дир. Ийе, дуу композиция кылып алгаш, дуу чараштыр, дуу мындыг, дуу хөй мындыг ол электроника, ол чүвениң күжү-ле мындыг эвес, бо бодуңнуң дүрзү-шынарың. Чүү-даа чорда дүрүң хоойлулуг, дүрзү-шырайлыг, шырай дүрзүлүг, чыскаал чурумнуг боор ужурлуг. Ийе, бо мындыг амданныг, дуу праздниктиг, дуу праздниктиг боор, эттижи черинге эттип боор-ла. Анаа-ла дуу улустар сонуургаан дээн, дүк-дүк-дүк-дүк дээн. Ол ында сайыдырал-даа эвес, анаа-ла ындыг тенек тогдак болган. Ийе, ындыг бир-ле чүвениң кыдыындан алгаш, ону улуска шак бо көргүзүп дээн кижи ындыг шей. А шынап хөөмейниң ындыг болза, ындыг айыыл база бар шей. Бар. Ындыг. Ийе, ам ону чүгле бо бис улуг хөөмейжи, ындыг улуг бышкан баштыг улустар ойтумаларын таптыг деп турбас болза, алдыртпайн баар болур чыгыы-даа. Ийе, ам дуу ол чижээлээрге бо Мунзугочудан Ооржак Николай. Ийе. Ол болза анаа-ла ол бөлүүнүң адын «Үн-хүн» деп алган кижи. Бистиң бөлүктүң ады «Хүн-Хүртү». Ол анаа фейктеп бир кижи бодун, ол анаа «Үн-хүн» деп аан, ол ынчаар улустар эмнеп тур мен. Ол хөөмейниң, хүннүң, үннүң дээш. Көрбедиң, аны мен шуут ыяда бодум анаа. Оон-даа бо бистиң 15 соонда Россияга азы дашка силер хамнар силер бе дээр аан. Чок, хамнар, ма певцы. Чок, Николай Мунзугоча шуут хөөмей-сыгыт дээр хамнарның лечит. Ийе, хөөмей-сыгытка черле кижи сулараар ындыг болуп чор. Ийе, ындыг эффектизи бар, а бис хамнар эвес бис, ма певцы. Ол кижини база көрдүм, бир өске болуп тур чоп. Өске дүрзү-биле. Бодунуң. Ийе, ол анаа ынчап болбас ужурлуг кижи. Ол соонда мен ханам ол айтыр болганда экпээн, херээжен хөөмейлер суг дээр мен. Херээжен хөөмейжилерге чокта чаа Тываның улустуң хөөмейжи деп атты тывыскан. Чөпшээрежир силер бе? Чок. Чок па? Ооң орнунга улустуң артизи деп каан болза бир аңгы. Хөөмей-сыгыт дээрге эр кижиниң ишти-хөңнү-дүр, чоргаарал ындыг-ла. Бо эки адың шупту, бо чараш эжиңни, чер-чуртуңну мактаар. Бо эр кижиниң ындыг сүлдезин. Оон ханы меде көрүп турза бир аңгы-ла. Оон силер ам делегейни дескиндир ойнап чоруур хөөмейжи, хөгжүмчү, ыраажы болганыңарда, кандыг хөгжүм херекселдеринге ойнаар силер? Айтып берип көрүңерем бистерге. Кайызынга эң ынак ойнаксаар силер? Мен ам черле бо ажылым аайы-биле Тываның улустуң аас чогаалының эдилекчизи болганда, Тываның бо Тывавыстың болза бурун ырларын ырлаар, хөөмейлээр, каргаалаар, болгаш дошкулуур-биле игил, бызаанчы ойнаар мен. Оон чогум европейский, бо европей хөгжүм херекселдерин билбес мен. Ойнавас силер бе? Чок. Чаңгыс анаа дүгүнү ынчаар коңгурадыр-ла, ынчалдыр бажыңда турар чүве. Черле бо бистиң өгбелеривистиң хөгжүмүнге ойнаар силер. Ийе, хомус-хамыс, оон соондан бо бурун ырлар ырлаксаар мен, черле. Албан-биле ол ырларын тыварын тып алгаш, оон соонда ол ырларның төөгүзүн копсарсаар мен. Чижээлээрге, Көңгүрей, ол Бөмбүрүңге дээн хевирлиг ырларның чүү дээн чаар адап каан, чүге мындыг? Ындыг болза, Көңгүрейни адап кааныңызда мен бо чүү дээр, хүнделигивисти ажыглап айтырайын, чүү дугайында деп санаар силер? Көңгүрей дээрге бо шагда болза каш векте, бо Чингис-Хаан тергиделиниң соонда, кажан Чингис-Хаан тергидели буурап дүжүргениниң соонда бичии артып калган каш бо азиат чоннар бар-дыр, аңгы күрүне кылып аар дээн, база хоорай дээн. Бо город эвес. Шаанда болза ону хоорай, бо мындыг чылыг бөөнүстүг хоорай, хоорай дээн. Ындыг күрүне тургузуп аар дээштиң чадажып каан болуп тур ийин. Чингис-Хаанның сөөлүнде-даа. Ынчангаш ол хоорайның турган дөзү, төвү болза бо Минусинский котловина дээр бо Абакан турар ол орлаашка турган. Ортам хакастарның өгбелери дээр ол кыргыстар, бурун кыргыстар. Оон бо тывалар, узбектер, ам шупту болза бир карактыг улустар база ындыг улуг күрүне кылып аар дээш хоорай. Де ол ырының сөзүнде безин бар чигирбеди. 60-70 чылгының алазы кайыл, Коңгурай. Алда кожуун чонунуң аалы кайыл деп. Ол буурап дүшкен, ооң соонда орус ол улус келгеш, мынча алган. Ындыг уткалыг-дыр. Четтирдивис, улуу-биле эки чонувустуң ырызын ам-даа хөй чоннарга ырлап, ам-даа хөй улуска тыва культураны дамчыдып берип чорууруңарга өөрүүр-дүр бис, чедиишкиннерни күзедивис. Четтирдим, онза база.